Lasasin, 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 té la mèt safran dan brèd moro moté. Lasasin, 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 té la mèt safran dan brèd moro. Eh, ou i koné in afèr, sa, in zèrbaz lé bon pou bonpé maladi, in. Lé bon pou la tansion, lé bon pou la konstipasion. Lé bon pou la boush osi, in. In kari baton mouroung, brinzèl, la mori. Fantézi. Eh, koné koué, sé moin zordi, pou in kou, ke va donn aou lorizine in mo kréol. Le mo mouroung, i sort dan l'Inde. D'apré sak moin la konpri, in, le ti pié d'boi osi i sort dan l'Inde. Kisa la amenn pié d'boi la èk son non isi La Rényon ? Inn, se bann fanm indo-portugé la débark La Rényon lané 1678. Zot momon té indien. Apar si la ariv èk bann zésklav. San sa, èk bann zangazé. Ou la di zésklav indien ? Oui. Premié zésklav la vann Bourbon an 1687 té in jenn Indien. An 1709, in kar zésklav Bourbon té indien. Bon, apré, le poursantaz la diminié. Bann premié zangazé indien la débark lané 1728. Alor, kisa la amenn le pié d'boi mouroung dan nout péi ? I koné pa ? É kisa la amenn le non ? I koné pa ? Ah, in zafèr lé sir, le pié d'boi èk le non, i sort dan l'Inde. Néna dot mo i sort konmsa dan l'Inde ? Ah, néna in bon ti pé, in. Kari, rougay, zashar, masalé. Nout manzé sa. É payaka. Ah, foular dési la tèt. Dada, tanbi. Gran frèr, ti frèr. Bon, astèr i fo ni arèt, ni gingn pa ditou. In dernié ti mo. Bilinbi. Non. Ou i koné pa bilinbi ? Mé lé konm in ti konkonm èg, èg mèm, amaré anlèr dési le tron in pié d'boi. É ou i koné kosa bilinbi i di, ou ? Hein ? Bilinbi i di mang karot lé èg. I vé dir, oh, dé sèrtin i oi ti défo zot voizin, mé i oi pa zot gro défo azot. Hein ? Comme en français. Il voit la paille dans l'œil de son voisin, mais il ne voit pas la poutre qui est dans son œil. La not lé pli zoli, hein ? Ou la fine oir, ou, in pout dan lé zié in moun ? Non. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd moro moté. Ha, ha.